नमस्ते महोदय। नमस्ते। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमाम् आज्ञा जगद्व्यापिनीम् वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदाम् जाड्यान्धकारापहाम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषाम् आगतानां स्वागतम्। सम्प्रति सार्वधातुक प्रक्रियायां सार्वधातुकलकारेषु वयं भ्वादिगणस्य धातूनां रूपाणां निर्मापणं कुर्मः। अद्य बहु कामन् यदा वयं वदामि तर्हि धातुः अस्ति पठ वक्तायां वाचि। सर्वे जानन्ति, अस्य रूपाणि अपि सर्वे जानन्ति, परन्तु कथम् आगच्छति रूपाणि, वयं कथा कथं प्राप्नुमः, एतस्य विषये वयं चर्चां कुर्मः। अस्तु, पठ वक्तायां वाचि इति धातुः भादिगणस्य धातुः अस्ति। एकनिमिषं शेर् करोमि। द्रष्टुं शक्नुवन्ति वा? पठ वक्तायां वाचि इति। इदानीम् आदौ यदा धातुः अस्माकं समीक्षे आगच्छति, अस्माकं मनसि तस्य विचारः प्रादुर्भवन्तु। तर्हि कीदृशः अयं धातुः अस्ति, अथवा कीदृशः पदानि सः प्राप्नोति, उभयपदी, परस्मैपदी, आत्मनेपदी वा? पुनश्च धातुः सेट् अस्ति, अनिट् अस्ति, वेट् अस्ति। यतोहि सेट् अनिट् इत्यस्य प्रश्नः अत्र नागच्छति, परन्तु आर्धधातुकलकारेषु अयं प्रश्नः आगच्छति। तर्हि पठ इति वक्तायां वाचि इति सामान्यरूपेण उच्चैः यदा वयं पठामः, टू रीड अलाउड इज कॉल्ड पठ वक्तायां वाचि. When you are reading in the mind, it is not technically patha vaktayam vachi. It is to read aloud. Okay. Now, patha इत्यस्मिन् कस्य इत्संज्ञा भवति? अनम्यूट भवन्तु सर्वे। उपदेशाय च अनुनासिक इत्यनेन सूत्रेण अनुनासिक अकारस्य अनुनासिक अकारस्य इति संज्ञा भवति। संज्ञा भवति। उत्तमम्। इदानीम् अनुनासिक अकारः अस्ति, अच् अस्ति। सः अयम् अच कीदृशः अच? Whether this acha is udatta, anudatta or swarit? उदात्त महोदय, उदात्त। तर्हि वयं सूत्रद्वयं पठितवन्तः खलु। तर्हि अनुदात्तङ्गित आत्मनेपदम्, स्वरितञ्गित कर्तृभिप्राये क्रियाफले,
तर्हि अयं तु उदात्तः अस्ति, हम्म। तर्हि आत्मनेपदी न प्राप्नोति, उभयपदी अपि न प्राप्नोति। तर्हि केन सूत्रेण परस्मैपदी पदसंज्ञा प्राप्नोति? शेषात् कर्तरि परस्मैपदम्, शेषात् कर्तरि परस्मैपदम्, अनेन सूत्रेण परस्मैपदी प्रत्ययः प्राप्नोति। इदानीम् एकमेकं कृत्वा वयं रूपाणां निर्माणं कुर्मः। आदौ धातुसंज्ञा केन सूत्रेण भवति? वदतु। भुवादयः धातवः। भुवादयः धातवः। कथं, केन सूत्रेण, किमर्थं अन्यसूत्रं स्टार्टिंग न फ्रॉम भू आगच्छति? औपदेशीय धातवः, स्टार्टिंग so फ्रॉम that भुवा। is what the answer I was expecting, because it is an upadeshik dhatu or aupadeshik dhatu, the bhuvadayo dhatava. So the first step is bhuvadaya dhatava. Had it been an atideshik dhatu, then sanadantya dhatavaha. So that should come inside your mind immediately. Okay. So upadeshe. So this is इति सूत्रेण धातुसंज्ञां प्राप्नोति। इदानीम् अग्रे मया किं करणीयम्? Now once it gets the dhatu sangya, what is the next step? It sangya. तर्हि केन सूत्रेण इत संज्ञा भवति? उपदेशे उपदेशे जनुनासिक इत्। कस्य? अकार अनुनासिक अनुनासिक अच्। उपदेशे जनुनासिक इत् इत्यनेन अनुनासिक अकारस्य इत् संज्ञा जाता। अयम् अनुनासिक अकारः कीदृशः? उदात्तः खलु? तर्हि उदात्त अस्ति चेत् शेषात् कर्तरि परस्मैपदी अनेन सूत्रेण परस्मैपदी प्रत्ययः प्राप्नोति। अस्तु, that is for your knowledge. Now the first thing, अस्माकं का विवक्षा? कस्मिन् लकारे वयं वदामः? आदौ लट् लकारस्य प्रयोगं कुर्मः खलु? तर्हि पठ प्लस लटः, that is वर्तमाने लट्। लटः न, लट् लट् इट्, लास्ट इट्। इट् पठ प्लस वट्, लट् वर्तमाने लट्। ओके, वर्तमाने लट् इत्यनेन लट् लकारस्य प्रयोगः मया करणीयम् इति। इदानीं लट् इत्यस्मिन् अपि इत्संज्ञा भवति। कस्य इत्संज्ञा भवति? तकारः अदे अजनुनासिक, that only. हलन्त्यम्. And it is halantyam. So only हलन्त्यम् and anunasika अनुनासिक. So patu plus la il. उपदेशे अनुनासिक एन् हलन्त्यम्। द्वाभ्यां सूत्राभ्याम् अस्माभिः इत् संज्ञा कृता। ओके, पटु प्लस उपदेशे जनुनासिक इत् इत्यनेन लकारोत्तर यः अनुनासिक अकारः अस्ति तस्य इत् संज्ञा जाता। हलन्त्यम् इत्यनेन अन्तिम टकारस्य इत् संज्ञा जाता। Correct. Okay, so what does this sutra tells me? That it is an udatta, and accordingly शेषात् कर्तरि परस्मैपदेन इति पदम् इति सूत्रेण परस्मैपदी प्रत्ययः अयं धातुः प्राप्नोति। ओके, सो नाउ पठ प्लस लस्य, लस्य स्थाने लकारस्य स्थाने आगच्छति यत् किमपि। किम् आगच्छति? आदेशः कृतः खलु? Tiptasti, the whole thing we have to write. Yeah, We should add only tip. tiptasji. Okay, I'm just writing the that dot. Tiptasji, siptastha, mipvasmas, tatam jha, tha, satam, dvam, itvahi mahing. So all 18 you have to write because this is a sutra. Yes. Now you write
पठ प्लस प्लस् तिप् तिप्. Now first see tip कीदृशः अयं प्रत्ययः. What Pit. type of pratyaya is this? पित् Pit. हलन्त्या धातुक हाँ, so तस्मात् पूर्वं कीदृशः अयं प्रत्ययः. सार्वधातुक हाँ, सार्वधातुक पित् प्रत्ययः. सो तिंशित् सार्वधातुकम् इति सूत्रेण सार्वधातुक संज्ञकः अस्ति. हलन्त्यं पित् पकारस्य संज्ञा अस्ति, अनेन पित् अपि भवति. सो सार्वधातुक प्रत्ययः. पठ प्लस ति. सो तिंशित् सार्वधातुकम एंड हलन्त्यम. Its संज्ञा. So what does it design that this is a sarvadhatuka pratyaya and it is a pit pratyaya. Now what does pit pratyaya do? What does pit pratyaya do? गुणकार्यं गुण- दिगन्धसङ्गस्य गुणकार्यं गुणकार्यं हाँ, भवति. इदानीम् आदौ किम् आगच्छति? कर्तरि वा कर्मणि वा मम का विवक्षा अस्ति? या तर्हि यदा कर्तरि वाच्य अस्ति तर्हि कर्तरि शप्. कर्तरि शप्. यस् सर. पठ प्लस शप् प्लस ति. शप् इत्यनेन इत्यस्मिन् अपि समानरीत्या शकारस्य संज्ञा पकारस्य संज्ञा हकार एव अवशिष्यते. सार्वधातुक प्रत्ययः अयमपि. इदानीं लेखनं मास्तु भगिनी, इदानीं लेखनं मास्तु. मया मुद्रणं कृतं, चिन्ता मास्तु, आरम्भं कृतम्. इदानीं पश्यन्तु अत्र. सो पठ प्लस अ प्लस ति. Now what does shap is? What does it affect? Because it is a sarvadhatuk pit pratyaya, what change does it make? And tasmat purvam, what is the anga? How do we have to now to define the anga? इकः अस्ति चेत् गुणम् अस्ति. इदर् पट् No. First we have to okay, now we have added just a moment. We have added one pratyaya. Yeah. Pata plus shap. Okay. Now when a pratyaya is added, what does the dhatu has a new sanya? Angam. So what is the sutra for angam? यस्मात् प्रत्यय विधि तदादि प्रत्ययंगम. प्रत्यय विधीयते तत्. हाँ, यस्मात् प्रत्यय विधि तदादि प्रत्ययंगम. यस्मात् प्रत्यय विधि, जिनको प्रत्यय का विधान किया है वो प्रत्यय के लिए उसके पहले जो है वर्ण समुदाय वो उस प्रत्यय के लिए अंग है. माइंड दैट व्हाई आई एम रिपीटिंग इट. Anga is always related to pratyaya, and anga have a sanya only because of the existence of a pratyaya. If there is no pratyaya, it is no longer a angam. So Rama is not an anga unless supratyaya is added or any other vibhakti pratyaya is added. Similarly, patha is a dhatu. It is not an anga until unless a shap is added, or any for that matter. Please keep this in mind, the relation between shap as a relation between vikrana pratyaya or any pratyaya with the dhatu. So because of the existence of the pratyaya, then what we say, yasmat pratyaya vidhiyate. जिसको प्रत्यय का विधान किया है वो प्रत्यय के लिए वो अंग है और दूसरे के लिए नहीं है. अत्र पश्यन्तु, पठ अधिकं शप अस्ति. शपः कृते पठ इति अंगम अस्ति. तिप् कृते पठ अंगम नास्ति. तिप् कृते पठ इति अंगम नास्ति. शपः कृते एव पठ इति अंगम अस्ति. नाउ तिप् कृते किम् अस्ति? पठ
अधिकं शप इत्यनयोः यत् नूतनरूपं भवति स एव अङ्गं भवति तिप् कृते. Understood? The tip will have the anga sanya, the pratyaya. He will get the angas anga because the existence of patha and shap, or in that case any dhatu or any pratipadikam for that matter. Here we are deriving tiganta, so we are doing the shapa and the angam. Patha and shapa together will form a new something new word. So this particular new word will become an anga for the tip pratyaya. अवगम्यते वा? आं महोदय. यदा शंका अस्ति चेत् पृच्छन्तु. ओके, पठ अधिकम् अ प्लस् ति. नाउ इदानीं शप अस्ति, गुणकार्यं करोति. अत्र प्राप्नोति वा? प्रथमं सूत्रं किम् आगच्छति? अङ्गकार्यस्य इकः अस्ति चेत् गुणः. सार्वधातुक आर्धधातुकयोः. सार्वधातुक आर्धधातुकयोः. तो सार्वधातुक आर्धधातुकयोः इत्यस्य कार्यमस्ति वा अत्र? न पट् नास्ति. तर्हि इदानीं सेकण्ड् सूत्रम् आफ् अङ्गकार्यं किम् अस्ति? पुगन्तलघुपदस्य च. अस्मिन् उपधा लघु इक् वर्णस्य अस्ति वा? नास्ति. तर्हि अनयोः द्वयोः कार्यं नास्ति. So this pass. So we will let it pass. So pat and a and ti. So there is no gunakaryam happening because the anga is not iganta and the upadha is not hrasva. So both the gunakaryas are passed. Now secondly, what we have learned is whether this pratyaya, ardhatat pratyaya is a nit pratyaya or yint pratyaya. Had it been yit or nit pratyaya, there would have been vruddhi. Had it been a kit git pratyaya, it would be a guna and vruddhi nishedha. So tip shap, we have seen that shapa is neither nit, neither yit, neither git, neither kit. Understood? So it is not bearing any guna and vruddhi karyam, neither it is making a vruddhi karyam. It is affecting the guna karyam, but here in the dhatu, the anga is not an iganta, so sarvadhatuk ardhadhatukayoho ityasya prasaktihi nasti, puganta laghupadasya ityasya api prasaktihi nasti. Avgamyate va? So now just the joining. Mahoday, पुनरेकवारं वदतु महोदय. I have a doubt. सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति सूत्रेण गुणं भवति. इकः स्थाने गुणं भवति. Whether गुणं भवति सार्वधातुक प्रत्यय कारणात् or पित् प्रत्यय कारणात्. आदौ गुण भवति पित् प्रत्यय कारणात्. यदा प्रत्ययः पित् अस्ति तर्हि एव गुण भवति. Okay, Mahodaya. First thing is pit pratyaya. So then only we have to see whether guna bhavati or not. If it is not a pit pratyaya, this becomes sarvadhatvakam apit iti sutrena tara gitvat bhavati. So guna vruddhi nishedha bhavati. We go to the second chapter, guna vruddhi nishedha. Sarvadhatuk ardhadhatukayo sutram also gunam bhavati. कस्य गुण भवति? सार्वधातुक आर्धधातुकयोः इति सूत्रं किं वदति? सार्वधातुक वा आर्धधातुक प्रत्यये परे गुण भवति. गुणस्य अनुवृत्तिः अस्माभिः मिदेर् गुणः इत्यस्मात् स्वीकृतम्. टु सूत्रं बिफोर सार्वधातुक आर्धधातुकयोः देयर इज अ सूत्रं कॉल्ड मिदेर् गुणः. सो गुणः इत्यस्य अनुवृत्तिः अस्माभिः स्वीकृतम्. Both then and because the pit pratyaya asti anena guna bhavati. Okay, I understand. So if it is not a pit pratyaya,
guna is not happening. For example, had this dhatu, for example, let us take a dhatu of likh dhatu. It is tudadiganasya dhatu. तुदादिगणस्य धातु का विकरण प्रत्यय कः अस्ति? श. तर्हि अयं प्रत्ययः विकरण प्रत्ययः शः कीदृशं प्रत्ययः अस्ति? अदन्त. No, it is not. So sh shakarasya is संज्ञा. No, let us. Okay. Shakarasya is samya. Correct. So first the shakarasya is संज्ञा जाता अनेन सार्वधातुक. Yes. सार्वधातुक touch. Okay, सार्वधातुक आर्धधातुक we can use. But पकारस्य संज्ञा नास्ति. Yeah. अनेन गुण न भवति. So पुगन्त लघुपदस्य अपि न आगच्छति अत्र. Because अत्र पकार नास्ति, पित् नास्ति. Yeah. अन्यथा लिख इत्यस्य लेख भवति. Yeah. लेखति. But we are not getting that rupa. We get the rupa likhati. Because there is a sha and which is a sarvadhatuka pratyaya but not a pit pratyaya. Had it been a pit pratyaya, it would have affected the guna of likha in the sane lekha bhavati. Agamyate va? What is the importance of pit pratyaya now? Just because of the prit pratyaya. Why guna for sarvadhatuka arthadhatuka? You ho guna. Why? So there are this have been identified. This sutra angakaryam. Let us take the angakaryam. Angakaryams is of three types, like guna, vruddhi, and guna vruddhi nishedha. Apart from that is nothing happening. Either it makes a guna, either it makes a vruddhi, or guna vruddhi nishedha. Nothing happening. So where the guna happens, igantasya angasya guna bhavati, sarvadhatuk ardhadhatuka pratyaya pare. So this is sarvadhatuk ardhadhatukayo iti sutram vadati. Kasya guna bhavati, ik varnasya guna bhavati. Idanim pit pratyaya asti chet punah अस्माभिः उपधा द्रष्टव्या. यदा लघु इक अस्ति उपधायां तर्हि तस्यापि गुण भवति. उपधा द्रष्टव्या. So guna is okay. Guna gone. Now if it is followed by anitint pratyaya, now mind that anitint pratyaya is not a sarvadhatuk pratyaya because it is not a shit pratyaya. Okay? So shit pratyaya nasti. Anena it is an ardhadhatuk pratyaya. But it still can make the gunadesha. Okay? Puganta lagupadasya cha. Okay? So sarvadhatuk, ardhadhatukayo and puganta lagupadasya are still there. Now, ajantasya angasya vruddhim karayati achoiniti iti sutrena. Yada asmabhi drashtam anul pratyaya. Okay, we have seen with the anavul pratyaya, we have seen with the ghai pratyaya. Anavul pratyaya kim karoti? Nai iti dhatu asti. Ni dhatu, niya prapane iti dhatu asti. Ni dhatu ho vruddhim karayati. Achoniti sutrena nai iti bhavati khalu. Nai adhikam akaha nayakaha. Echo yavayava sutrena. Nayakaha. Now this is achoiniti. Ajantasya angasya vruddhi bhavati. Itanit pratyaya bhare. Now what extra does it? Now this is the anga is ajanta. What if the angam is halanta? Then we have to again see the upadha. Upadayam hrasva akara asti va nasti. Yata upadayam hrasva akara asti ched tasya ak dirgho bhavati. Ghaya pratyaya. Patha plus ghaya patha. Okay. घई इत्यस्मिन् ञकारस्य से संज्ञा जाता घकारस्य से संज्ञा जाता केवल अ एव अवशिष्यते. But what does it happen after its संज्ञा? But they still have the power of a pratyaya to make the change in the angam. So
अत उपधायाः इति सूत्रेण तस्य उपधायां विद्यमानस्य ह्रस्व अकारस्य दीर्घ कारयति. सो पाठ रमु क्रीडायां समानरीत्या घय then it will be a Rama. अस्तु. लिख प्लस णवुल प्रत्यय लेखक. Yes. Now, if it is not an ajantanga, then अतः उपधायाम अपि ह्रस्वकारः नास्ति. Then पुगन्त लघुपदस्य will fit. Okay. Okay. Similarly, because of the, like I gave the example of lekhaka. Likha plus navul, likha plus navul lekhaka. Or likha plus ghai lekha. Okay. Okay, Maharaj. So, अत्र अत्र अत उपधाया सूत्रेण तस्य अकारस्य वृद्धिं भवति. अत उपधाया अत्र लिख इत्यस्य लेख भवति, अत्रस्य पठ इत्यस्य पाठ भवति. दैट इज अत उपधायां. in the lekha it is a puganta laghupadasya cha. Okay. Okay, So, Maharaj. now if the pratyaya is not shit and pit, if the pratyaya is not yitnit, then pratyaya is kit, git and ngit. Kit, ngit or git. So git is a pratyaya, like Gsnu is a pratyaya. Kyang is a pratyaya ending with ankara, and kit, for example, ktva pratyaya, kta pratyaya. एतेषु सत्सु गुणसंज्ञा अथवा गुण अथवा वृद्धि आदेशः न भवति. What does the sutra start saying? If the sutra is a git, if the pratyaya is git, if the pratyaya is kit, if the pratyaya is git, then there is no guna and vruddhi because of the sutra. बोलो कौन सा सूत्र? सूत्र ङिति च. ङिति च. अनेन सूत्रेण गुणवृद्धि निषेधः. परन्तु यदा प्रत्यये वयं दृष्टवन्तः गकारः सामान्यरीत्या नास्ति कुत्रापि. सो पाणिनिना किं कृतं? सार्वधातुकम् अपि इति सूत्रं कॉइन्ड. ओके, निर्मितं. ये सार्वधातु लकारेषु ये प्रत्ययाः सन्ति तेषु ये प्रत्ययाः अपित् सन्ति ते सर्वे प्रत्ययाः ङित्वत् भवेयुः इति अनेन सूत्रेण उक्तम्. So all those pratyayas which are apit pratyaya have been coined as a ङित्वत्. So when they are ङित्वत्, then किङ्गति च इति सूत्रेण गुण निषेध. So when we are finding the rupan shaknoti, shaknutah, shaknuvanti, in the pit pratyaya shaknoti, उकारस्य ओकारः जातः शक्नोति. परन्तु यदा प्रत्यय ङित् अस्ति शक्नुतः. Okay, and shaknuvanti, there is no change because the pratyaya is a ङित् or ङित्वत् to be precise. Okay, so patha we are getting an anga. So कीदृशः अयम् अङ्गम् अस्ति? What type of angam is there? Adantanga. Adanta angam. Adanta angam. Now, when the angam is adanta, there is no scope of guna. Okay, adanta has no guna because we have seen sarvadhatuk, ardhadhatuk, kayoho is not applicable here now anymore.
So when we are attaching patha plus ti, which is basically a tarvadhatuk pit pratyaya, it should affect. Had it been a lik and ti or something else, another dhatu, it could have been affected a guna, but not here. So it is just patha and ti, pathati. Patha and ti taha anti, pathataha, pathanti. Patha and anti. किं सूत्रम् आगच्छति अस्मिन्? अते अतो अतो गुणे गुणे अतो तो गुणे गुणे इत्यनेन अनयोः मध्ये पररूपसन्धि पररूपसन्धि। भवति. पररूपसन्धि भवति. ओके. अकार ठकारोत्तर अकार अस्ति. अजादि अजादि प्रत्यय अस्ति. अनयोः मध्ये पररूप एकादेश भवति. सो पठन्ति इति रूपं सिद्धं खलु. इदानीं वयं लोट् लकारं गच्छामः, पश्यामः. पठ इति अस्माकं समीपे अङ्गम् अस्ति. इदानीं लोट् लकारस्य प्रत्ययः वदन्तु. तु त तम अंतु सुनीत तम त अनियवाम. ओके, विल नाउ टू और तात. ओके, आई एम सीइंग इट सेट टुगेदर. महोदय, हम्म. अत्र पठ अन्ति योगे पठन्ति हम्म. तत्र सूत्रद्वयम् उक्तवान् महोदय. एकमेव. अतो गुणे इतोपि न न, अत्र अतो गुणे एव भवति. अतो गुणे एव आगच्छति. पररूपसन्धिः हा, अतो पररूप. गुण. हा, अतो गुण इज पररूप संधि, इज अ पार्ट ऑफ अ पररूप संधि. अच्छा, आम् महोदय, धन्यवादः. I'm not hearing anything. Some problem with me? Some problem is there. No, no, Mahodaya. No. My Antarjala again went. Okay, sir. Okay. Okay, now I have to reshare it. Just a moment. दृश्यते वा अत्र? हाँ महोदय. And hope recording is happening. Okay. अस्तु. तत्र इदानीं तु ता तामन्तु, then शून्य तात तम तम त तम त त अनि. इदानीं just put the anga before. Okay. पठ पठतात.
पठतां पठन्तु Patatam, पठन्तु and obviously Pathantu will have an Ato Gune again. Okay? Just keep this in mind. Pathantu will have a Ato Gune. So I'm just removing the Akara from here. Here, पठ Patha, Patatat, पठतं तं पठत् Patatam, पठावा पठत पठामः Pathata. Now, Ani, Ava, Ama, have any special सवर्ण sutras? दीर्घसं No, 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 no. Vadatu. सवर्ण दीर्घसं अकः सवर्णे दीर्घः पठा एक निमिषम. तानि पठाव पठानि पठावा Pathava, पठामः Pathama. Okay. Aka savarne dirgha. Okay. I am not changing the form, right? Okay. अस्तु. इत्यस्मिन् सन्देहः अस्ति वा? न महोदय. नाम तर्हि इदानीं लङ् लकारे प्रत्ययः वदतु. ताम् अन् ताम् अन् अन्त्येव महोदय कट आम् आम् अन्ते एव भवति. स अत्र अन्नेव भवति किल महोदय, अन्त नास्ति. लङ्लकारः ताम् अन्न तं ता न न वयम् अन्त किमर्थं योजयामः? यदा पद भवति तस्मादनन्तरं यदा संयोगान्तस्य लोपः तस्मिन् समये वयं तकारस्य लोपं कुर्मः. अस्तु अस्तु. इदानीं वदतु. अम्बम अम्वाम अस्तु. इदानीं पुनः किं भवति? एकं स्टेप् मध्ये आगच्छति खलु. लङ्लकारे ततामन् सतं त अम्बम एव भवति खलु. अन्त किमर्थं? लुङ् लङ् because Langshu. the basically the pratyaya is ant only, but we are once the anga is attached to a dhatu, is a pratyaya, so it will be a pathanta, and then sanyogantasya lopah iti sutrena antima takarasya lopa bhavati. Apathan is the final form. That I explained in the while doing the pratyaya adesha. धन्यवादः. So here one more angakaryam is happening is the addition of agama of akara. At agama bhavati. Lunga langa rang shvaduddatah. At agama bhavati. So patha tasmat purvam apatha. So agama of akara. Because the dhatu or the anga is haladi. Had it been ajadi, I would have been ad ajadinam iti sutrena at agama bhavati. Apathat, apathatam, apatanta, antime संयोगान्तस्य लोपः अनेन सूत्रेण अपठन्. इदानीम् अपठस् इति अस्ति. किं भवेत्? अत्र अपठः भवेत्. केन सूत्रेण आगच्छति? सूत्र ससर्जशोरु and
करवसानयो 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 विसर्जनीयः विसर्जनीयः तर्हि विसर्गः सकारस्य विसर्गः. So keep this in mind. Then apathas is converted to rutva and visarga only because the sakara is at the end of the pada. Unless the pada is made, you cannot transform into the visarga. ससजुषोरु is किं करोति पदान्ते विद्यमानस्य सकारस्य पदान्ते यावत् पर्यन्तं पदं न भवति तावत् पर्यन्तं वयम् अस्य सूत्रस्य प्रयोगं कर्तुं न शक्नुमः. Okay, so keep this in mind. We know all this. We know the rupa. Now we are doing the back calculation. But now we have to go to the what the Panini sutra wise is telling us. Okay. Apathaha. पठतम् Apathaha. अपठतम् Apathatam. अपठत Apathat. Idanim. वदतु किम् आगच्छति? अतो गुणे अतो पररूपपदम् हाँ अतो गुणे अवगच्छन्ति वा सर्वे? When I'm writing, no one is questioning apart from Padmavati Bhagini. So I not want to know. Please, if you have any doubt, if you have any shanka, please do ask. Okay, at any step. Apatham. Okay. पठावः तर्हि इदानीं कथम् आगच्छति वदतु. अपठ and व. ययि परे दीर्घ अतो भवति दीर्घो ययि अतो दीर्घो ययि. किं करोति इदं सूत्रम्? आपठावः अदन्त अङ्गस्य कृते if ययि pratyahara letters comes in, the a will become a. तर्हि अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घ करोति. अपठा. So the apatha is the it happens only in vakaradi makaradi pratyaya. It's not happened in the Okay. Apathava. And similarly, apathama. परे यही वर्ण अस्ति चेदेव भवति खलु महोदय? आम्, यही वर्ण अस्ति चेदेव भवति, अन्यथा न भवति. In the lot lakare we haven't changed because we have not used that this is ato dirgho yahi because there is no yahi pratyaya. It is ani, ava and ama. These are all ajadi pratyaya and there is not yayadi pratyaya. So we only use akasavarne dirgha. But here we see vakara and makara. So we have to use that particular thing. Ato dirgho yahi. That yahi is that Maheshwara Sutra ni yahi dana sir? Am. Hayavarat ityasmin yakara adau jabhany tasmat parivat. तत्र लट् लकारे अपि भवति खलु. पठामि पठाव पठाम. यदा लट् लकार अस्ति तत्रापि अतो दीर्घो यही भवति एव. वयं तत्र न स्वीकृतम्. पठ प्लस मी वहमः. अत्र पश्यन्तु मकारादि प्रत्यय अस्ति, वकारादि प्रत्यय वयं प्राप्नुमः खलु. मी वहमः. अत्र अतो दीर्घो ययि इति सूत्रेण अत्रस्य अङ्गस्य अन्ते विद्यमानस्य ह्रस्व आकारस्य दीर्घः भवति. अतो दीर्घो ययि. पठामि पठावः पठामः. So the pratyaya is not ami, ava, ama. Please do keep this in mind because in many places you will find the pratyaya itself
the a is added. Ami, ava, ama. It is not that. There is an anga karya. This is not a pratyaya karya. But in the lot lakara, the a is added to the pratyaya itself. Ani, avo, and ama. So first we have done mip ityasya merni sutrena ni kurtam. Tasmat anantaram vayam आट उत्तमस्य पिच्य इति सूत्रेण आट आगमः प्रत्यये कृते कृतम्. So this is now the vidhanam is two different things. One is done for in the lang lakara, the art or at agama is for the anga itself, and here the at agama or at agama is for the pratyaya. Now vidiling. It vadatu. इदं यो इह महोदय महोदय वदतु. तत्र आट् आगम तिङ् प्रत्यय पूर्वमेव भवति खलु महोदय? कुत्र? लोट् लकारे वा? लोट् लकारे. आम्. अनि आव आम. आड् उत्तमस्य पिच्. सो उत्तम पुरुषस्य प्रत्यये तस्मात् पूर्वमेव भवति. अङ्गस्य नास्ति न. आड् उत्तमस्य पिच् लोट् लकारे. I think lang lakara art you are telling us, Somasekhar sir. नहीं, लंग लकारे वा लोट लकारे. लोट लकारे ani avo ama, the art agama is happening to the pratyaya itself. वदतु इदानीं. What about the pratyayas? Tell me. इयम् एव इम उत्तमपुरुषस्य इयम् इयम् इव इमम् इव इम. So who will tell me the pratyayas? Afa. Iyam iva. Okay. Mahoday, can you please repeat the lot lakar you were talking about? So the art, now the difference in when we are doing the agama of akara or akara to be precise, in the case of a lang lakar, for example, so langa lunga rung shvaduddatah iti sutrena at agama bhavati and ad ajadinam iti sutrena ad agama bhavati. It is when there is a haladi, it will be at. When there is an ajadi, it will be an art. This is for the angam. Pratyayas are not affected. But in the case of lot lakara, ad uttamasya pichya at agama bhavati pratyaye krute, pratyayasya krute. Not for the angam. Anga is not changed. We are not getting apathama, apathani. We are not getting that. We just said pathani, pathava, pathama. So ani, avo, ama is that akara, that akarasya agama is happening to the pratyaya itself. And because it is an tit agama, it is placed before the pratyaya. Okay, adyantau takitau. Ityanena adau tat sthapanam bhavati. धन्यवादः महोदय. अस्तु च, धन्यवादः. अथ इदानीं पुनः वदतु. अङ्गं किम् अस्माकं? पठति पठ अधिकम् इत्. इदानीं वदतु केन सूत्रेण भवति? कार्यं भवति. हा, गुणकार्यम् इत्यस्य सूत्रं गुणसन्धि गुणसन्धि भवति. तर्हि आद्गुणः इत्यनेन गुणसन्धि भवति. सर्वत्र एव भवति. पठेत्, पठेतां, पठेयुः, पठेः, पठेतं, पठेत, पठेयं, पठेव, पठेम. Here, when you are seeing it in a ihi, basically there is an is. Okay, when you are placing is patha, then patha and is. So akara and ikara will make an ekara. Guna sandhi bhavati tatra. पठितं
पठेस् भवति खलु महोदय हाँ, एक निमिषं किं कृतम्? अनन्तरं ससजुषुरुः इति सूत्रेण पठेस्. नाउ दैट पदान्तस्य अन्तिमे यत् सकार विद्यमान अस्ति तस्य सकारस्य ऋत्व विसर्गो भवति. सिंपल. आम्. You always keep this in mind, okay? आम् महोदय. Pathehe. Pathes will change to pathehe. अस्तु. अरे इदानीं पुनः पठ इयं पठेयं पठेव पठेम. सर्वत्र आद्गुणः इत्यस्य प्रसक्तिः अस्ति. अवगम्यते वा? आम् महोदय. आम् महोदय. पठ धातोः सर्वाणि रूपाणि चतुर्षु लकारेषु रूपाणि तङन्तरूपाणि अस्माभिः सिद्धानि. इदानीं पुनः एकं नूतनं धातुं स्वीकुर्मः. वृषु वर्षणे टु स्प्रिंकल. वर्षति इति रूपं भवति. नाउ इदानीं कीदृशः अयं धातु? That is always my first question will be this only. कीदृशः अयं धातु? औपदेशिकधा. This is an औपदेशिक धातु. Okay. कस्य संज्ञा भवति? अनुसारस्य अजनुनासिक. वू and shakaraka. तस्य so when we are saying वू only महोदय. ओ अनुनासिक उकारस्य संज्ञा भवति. इदानीम् इदम् अनुनासिक यत् उकारः अस्ति स कीदृशः अस्ति? उदात्तो वा अनुस्वरितो वा अनुदात्तो वा? उदात्त अस्ति. तर्हि शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् इत्यनेन परस्मैपदान् प्राप्नोति. Okay, that we know. Now this will have a parasmaipadam only. Now ubdha. Now ubdha. कीदृशः अयम् उपधा? उपधायां किम् अस्ति? ह्रस्वरिकारः अस्ति. तर्हि ह्रस्वैगन्त अस्ति खलु? ह्रस्वैक वर्ण अस्ति. वर्ण अस्ति. तर्हि दिस टाइप इज कॉल्ड ऋदुपद. उपधायां ऋकार अस्ति. ह्रस्व ऋकार ऋदुपद. ह्रस्व ऋकार उपधायां यस्य सः ऋदुपदः. Okay. So vrisha. Similarly, I am not again going to the dhatus, what the steps we followed, starting from bhuvadayo dhatavah, then following by upadeshe janunasika ita, and we done that thing. Now vrisha plus tip. Then lata, I am not going, let me write it down to infuse so that there is no confusion. Vrisha plus lata, then again lata will go vrisha plus la केवलम्. इदानीं लस्य स्थाने तिप्तझि आदेशः भवन्ति. पकारस्य इति संज्ञा पट्. इदानीं पुनः वृष प्लस शप प्लस ति कर्तरि शप plus tip. So both these pratyayas are sarvadhatuka pit pratyayas, both shap as well as tip. Okay. Now the first we look forward to the first angakaryam is vrusha plus shap. Idanim यदा वयम् इत् संज्ञां कुर्मः वृष प्लस अ प्लस ति
See, Now, इदानीम् अग्रे वदतु। here किं सूत्रम् आगच्छति? सार्वधातुकयोः इकः उभौ तिप् अप् सारी पित् संज्ञा पित् उगन्ध लघुपदस्य no शप् No. Okay. Now, shapa, we know that once it is a shapa, guna karya will happen. गुणकार्यं. But guna karya will happen when? To whom? When Is it upada is sarv- a ikah. No. Yes, just let us go discuss step by step. When we have to see the at the end anga kim drashtavyam yada ajant अथवा कोई भी अंग अदंत अंग यदा स्वरांत अस्ति तर्हि वयं द्रष्टव्यं यदा यद इगन्त अंग अस्ति वा नास्ति। यदा अंगम इगन्तम अस्ति then you use सार्वधातुक अर्धधातुकयोः। इदानीम् इगन्तम अस्ति वा नास्ति, अत्र अन्ते इक् वर्णः नास्ति, परन्तु उपधायां ह्रस्व इक् अस्ति। So then the second sutra comes पुगन्त लघु पदस्य च उपधायां विद्यमानस्य लघु इक् वर्णस्य गुणादेशः भवति। So what is the vrusha and shapa will do? What is the gunadesha of rikara? अर् महोदय Ar. So varsha. Varsha, a and ti. वर्षति The first is complete. The angam, what angam we got is वर्ष varsha is the angam. वर्ष महोदय Varsha is the angam. When you can add ti, tahan, ti, si, tha, tha, mi, vah, ma, and it, itam, yuhu, ihi, itam, ita, iyam, iva, ima, whatever pratyayas we have, you can just add. We just focus on the making the angam. How to make the angam? Once the angam is ready, you add the pratyayas. You know the pratyayas by now by heart, hopefully, isn't it? आमा Tari varshati. Then varshati, varshatah, varshanti, varshasi, varshatah, varshatha, varshami, varshavah, varshamah. Okay. We have the time. Yes, we have the time. Dhavum. Dhavu dhatu. Gati shuddhayoho. It affects both gati as well as shuddhi. Now, mind the two like two khandas I have placed above the anunasika ukara. Can you see that? So the first thing it should come in the mind. See that Chandra Bindu Pare, tatra two vertical lines are there. Swarita, sir. That is not Swarita. Svarita. So that is Swarita. So what does it signify? Swarita. Kena sutrena. उभयपदी Kena sutrena. Sutram vadatu. स्वरिते गीत सूत्रेण Swarita ita. क्रियाफले Swarita ita kartrubhipraye kriyafale. It happens, so it affects a ubhayapadi dhatu. Swarita ngita kartari prayoge. Kartrubhipraye kriyafale. Kriyayaha phalam kutra gacchati. Yada kartaram gacchati tari parasmepadi bhavati. Yada kartaram gacchati tari atmanepadi bhavati. Yada sarvebhya anyebhya api gacchati tari purva parasmepadi bhavati. Similar example we took pachati and pachate. If the mother cooks for herself only, so pachate. If she cooks for everyone in the family, including herself, then pachati. This difference is only happens in the case of ubhayapadi dhatu. Not all atmanepadi dhatus are self-centered, and not all parasmepadi dhatus are for others. Okay? Just for
the dhatus belonging to the Ubhayapadi. That only we have to think in the mind what type of pratyayas we use in the sentence. What do we want to denote? What do we want to signify? Whether the person is doing something for himself or herself or for the general people, apart from herself. How to remember these sutras, Mahodaya? There's a magic, madam. None of Good us are- question. Good question. Even I am Constantly, if you even I am also hunting for that answer. Sudhaji are a better Mahodaya, person if to you are ask. constantly using, we can think of these things. We have to Okay. use it. Just like in math. That is how why do we do? I am every time I am telling something, I always accompany it with a sutram. So what does that say? That Panini has done this, so I have a proof in my hand that why I am telling this. Just because Panini has said in the sutra, that is why I am telling you that it is sarvadhatuk ardhadhatukayo anena sutrena igantasya angasya guna bhavati anya kasyapi na bhavati. That is one. Pugandhalagupadasya kim karoti upadayam vidyamanasya laghu ikvarnasya guna karyam karoti. So first I have to state the sutra and then explanation why I am doing this. See, this, when you are doing the sutra, you have a proof that Panini Ashtadhyayi, Panini has told in his Achadhyayi that because of this, I have to do this prakriya. Because we are following the Panini Paddhati. Okay? So, Dhavu, first is the sutra, we always get is the Sanya, Dhatu Sanya, by Sutram, Bhuvadayo Dhatavaha. Now then after that, there is a, when you said the Dhatu Sanya, the next step will be, what is the next Yasmat. step? Yasmat. No, Dhatu Sanya Anantaram. The second step is always Oh, the It Sanya. lakara. It Sanya. Same. It Sanya pare, yada kopi Okay. sattvari karyani bhavati, then sattvari karyani. After that, our dhatu is ready for the prakriya. So here, dhav is Dhav the plus rupam. Dhav is the ready-made dhatu for to start our prakriya with. Now, because of it is Ubhayapadi, I am adding both the pratyayas, ti as well as te. Okay? The angam will be similar, Yeah. rupam will be different. The roop will be changed. So, dhava plus ti and te. Then, Davati. don't come. Where is the shap here? You have to add no, sir, now. Yeah. You tell me what should I do. I am just writing what you are telling. So Now, I have just added the tip Please. pratyaya because I have to Bhavati. say it is the lat lakare, because I thought I cross all these things because we have discussed it. Dhau plus lat, then lata ityasya sthane tiptas jhi adeshaha bhavanti, then ladeshaha tasya sthane ke adeshaha bhavanti. So lat lakare parasmaipadi pratham purush ek vachane ti atmanepadi tita atmanepadanam tere ityanena te. Actually it should be ta only. But tita atmane padanam tere atyanena atyasya akarasya ekara adesha. So te. I am using the ready-made pratyayas. Dhava, ti and te. Now, because it is a kartari vachya, I am adding kartari shap. Dav plus shap. Dhava plus shap plus ti and te. Mind that ti is a pit pratyaya and te is an apit pratyaya. Okay? Yeah. In the pit pratyayas, haladi pit pratyaya, tataman satam ta vadatu, pit pratyayas ke? Manasya santi va? Tatamantu. Tisi me What, tu Mahodaya? sarma. Tatam ja. Tisimi tu tasa. Yeah. There are 6 haladi pratyayas. Tisimi tu tasa. And
You- All other pratyayas, ani, ava, ama, ai, avahai, amahe, and shap. Ajadi. These are all ajadi pratyayas. These are pit pratyayas. Apart from this, all others are apit Apit. pratyayas. So in the prakriyayam, sarvadhatukam apit iti sutrena ngitvat bhavati and ngingiti cha iti sutrena gunakarya nishedha bhavati. Okay? So just to see that I giving you every sutra and then I am explaining. Sutra and explanation. The more you chant, the more you understand. The more it will kick inside your mind that yes, I have to tell this sutra, I have to tell this sutra. And this is happening because of this sutra. Okay. Now, kartari shap, shapah krute dhav iti angam. Kena sutrena angam? सोमशेखर महोदय इवान भवान वदतु अन्य कोऽपि मा वदतु आं महोदय यस्मात् प्रत्ययविधिः तदादि प्रत्ययङ्गम् उत्तमं यस्मात् प्रत्ययविधिस् तदादि प्रत्ययङ्गम् इत्यनेन शपः कृते धाव इति अंगसंज्ञां प्राप्नोति आं महोदय okay so dhav is an anga now for shap which is an a and ti and te. So now look at the angam. Is it an igant anga? Na. न महोदय उपधायां लघुइक अस्ति वा? न महोदय नास्ति. तर्हि किमपि परिवर्तनं न भवति. आम् So just the varnamelanam. Dava. Dhava is our angam. Now ready for the to attach the pratyayas. So first is the dhavati and dhavate. Okay. आम् इदानीं प्रत्ययः वदन्तु परस्मै प्रत्ययः कोऽपि वदतु पद्मावती भगिनी परस्मैपदी लट्लकाररूपं न सर लट्लकाररूपाणि शीतः अन्ति शीतः मी वहमः आत्मनेपदी सोमशेखर महोदय ते इते अन्ते से इथे द्वे ए वहेमहे उत्तमम् इत्यस्मिन् एतेषु पित् प्रत्ययः के Tisimi. तीसीमि एतेव पित् प्रत्ययः because they are having a pit pakara at the end of the pratyaya tip sip and mip in the lat lakare. Out of the 18 lat lakar pratyayas only 3 tip sip and mip are pit. All others are apit and accordingly git. Dhavati dhavate. Now can you make the rupani? What happened now? धावति धावतः धावन्ति Davate, davete. एक निमिषं suddenly something or happened. You can still see, right? Dhavu gati shuddhayo. We can see, sir. Okay. दृश्यते महोदय धावति धावते धावति तीतः अन्ति सीथः थ मी वहमः धावति धावतः धावन्ति धावसि धावथः धावथ धावामि धावावः धावामः अतो दीर्घो यई. Okay. Now lot lakare धावतु धावतात धावतु धावतात तात इति आदेशः केन सूत्रेण भवत् वदति वा कोऽपि? तात आगमः तङ्ग अन्यस्तर महोदय बहु दीर्घमस्ति तुह्योस्तातङ्ग आशिषि अन्यतरस्याम् तुह्योस्तातङ्ग आशिषि अन्यतरस्याम् विभाषा तुह्यो स्तातङ्ग आशिषि अन्यतरस्याम्. We just break the sutram. Tuhyo dvivachan.
6/2 6.2 ओके. तातंग प्रथमा एकवचन, आशिषि सप्तमी एकवचन, अन्यतरस्याम सप्तमी एकवचन. Yes, two Ah. and he is son. सो सप्तमी यदा आशिषि निमित्तम आशिषि अस्ति, देन अन्यतरस्याम विभाषा, अस्माकं विभाषा स्यात्, विवक्षा किं भवति? तातंग इति आदेशः प्रथमा विभक्ति इत्यस्मात् तातंग इत्यस्य ङकारस्य इत्संज्ञा भवति. अनेन तात इति प्रत्ययः ङित्वत् ङित् अस्ति, कोऽपि गुणकार्यं न भवति. तु इति पित् प्रत्ययः, तात इति अपित् प्रत्ययः. सी इत्यस्य स्थाने हि आदेशः सेर्यपिच्च, अनेन हि इति अपित् प्रत्ययः, तात इति अपि अपित् प्रत्ययः. ओके. धावामि, धावावः, धावामः, धावतु, धावतात्, धावतां, धावतं, धावन्तु. अस्तु. इदानीम् आत्मनेपदी प्रत्ययः वदतु. धावते, धावते वदतु. धावते, धावते धावन्ते, धावन्ते धावन्ते, लट् लकारे लटि. धावसे, धावेथे, धावद्वे, धावद्वे, धावसे द्वे धावेते धावावहे इदानीं धाव एवहेमहे. अस्तु. ए धावे धावे धाव धावावहे वहे धावामहे धावमहे. इदानीम् अत्र धाव ए दावे महोदय. सूत्रं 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 सूत्रम्. अधो गुणे अतो गुणे, पररूपम् अतो गुणे. अस्ति. It is not only akara but all guna varnas. Akara, ekara and okara. Following by apadanta akara. Dhava vakara vakaranantaram akara asti apadanta asti. तस्माद् अनन्तरं यदा कोऽपि गुणवर्ण आगच्छति चेत् अनयोः मध्ये पूर्वपरयोः पररूपसन्धि भवति, पररूप एकादेशः भवति. सो अत्र अकार अस्ति, एकार अस्ति, अनयोः मध्ये एक पररूप आदेश. सो धावे. ओके. देन अत्र धाव वहे, धाव महे. किं सूत्रम्? अतो अतो दीर्घो यहि. धावा वहे, धावा महे. अतो दीर्घो ययि. अतो दीर्घो ययि. ये जनाः शृण्वन्ति ते कृपया यदा कुत्रापि शङ्का अस्ति चेत् वदेयुः. अस्तु. इदानीं लङ् लकारे आत्मनेपदी रूपं सर. निश्चयेन. अधावत. तत् परस्मैपदी अस्ति, उभयपदी अस्ति. तर्हि वयं परस्मैपदी अपि कर्तुं शक्नुमः खलु. तर्हि अधावत्, अधावता. अत्र अट् आगमः भवति वा आट् आगमः भवति? अट् अवा आट्? सूत्रं वदतु. लुङ् लङ् लुङ् लङ् लृङ् षडुद्वातः, षडुद्धातः. सो लुङ् लकारे, लङ् लकारे, लृङ् लकारे च अट् आगमः भवति. स आगमः कथं, कीदृशः? उदात्तः स्यात्. सो अत्र अधाव, अधाव इति लङ् लकारे, लुङ् लकारे वा लृङ् लकारे वा रूपम् आदौ इति च अङ्गस्य रूपं भवति. इदानीं यदा वयं तस्य लुङ् लकारे तस्य परिवर्तनं कुर्मः, लङ् लकारे, लङ् लकारस्य रूपाणि अधावत्, अधावत, परस्मैपदी, परस्मैपदी, परस्मैपदी अधावत्,
then धावताम् adhavatam, अधावन् धावताम, One. adhavanta. So I am right, adhavan. So Adhavan. एक निमिष, adhavanta. So I am then removing takara, then adhavan. Okay, then अदावः अदावः अदावक अदावतम् अदावत अधावत दावस अदा- अदावत मध्यमपुरुष अदावः अदावतम् अदावत लंग लकारे अदावक महोदय अदावः इदानीम् अधावत अधाव, so there is an adhavat and adhavad उभयोपि अभोपि रूपं भवति, जष्ट्वो भवति अनन्तरं तर्हि जष्ट्व सन्धि वयं पठामः तर्हि चर्चां करिष्यामः. सो अधावत्, अधावताम्, अधावन्, अधावः. सो अधावस् अस्ति खलु, अधावः, अधावतम्, अधावत, अधावत अधावम्, अधावाव, अधावाम, आणि अम्वम, अधावाव. पुनः अतो दीर्घो यही, अधावाम, अधावाव, अधावाम. ओके, आत्मनेपदम् अधावत अधावताम् धावताम् अधावत, अधावेताम्, अधावन्त. अदावन्त पुनः अधावताः अधावथाः, अधावथाम् अदावेथाम् अधावेथाम्, अदावध्वम् अधावध्वम्. அப்புறம் इवहिमहि, अदावे अधावे, अधावामहि, अधावामहि, महिमहि इवहिमहि, अधावे, अधावावहि, अधावामहि. अत्रापि इवहि वहिमहि अस्ति, तत्रापि अतो दीर्घो यहि. अस्तु, तर्हि तावत्पर्यन्तं शङ्का नास्ति खलु? नास्ति महोदय. जी जये, प्रॉस्पेरिटी. इदानीं पश्यतु अत्र. So G has two rupas, no? One is a G Jaye and G Parabhave. There are two different artha. Here it is for the prosperity. Jayatu Sanskritam. We are not winning over anything, but let Sanskritam have a prosperity, prosper. In that case, G Jaye, and one is the Abhibhave, to Parabhave. It's like, okay, to defeat someone. So what we are taking dhatu is to prosper. So now see the rupam, G. Do you see any anudatta swara? Yes, Mahodaya. Okay. Anudata. Ha. Score is there, no anudata. Anudata. This is anudatta. Do you see any anunasika swara? No. No. No, Yes. no, So Mahodaya. there is no it sanya. Yeah. Exactly. Okay. But because it is anudatta, what we get to know is atma. आत्मनेपदम् Atmanepada only. हाँ. Anit. No, no. अनुदातगीता आत्मनेपदम् अनुदातगीता आत्मनेपदम् No, Mahodaya. No. Only Atmanepadam सूचयति sir. Right. संज्ञा नास्ति खलु महोदय. न न हाँ. अत्र संज्ञा यदा भवति it sanya. चेत् No, only. no, no. What you are confusing is this first G, there is a udatta, which is not an it sanya. It signifies the agama of it or not. Yada idagam bhavati va na. That is why, that is what I am telling. This is, I have written here, anuddatopadesha. Ekacha anuddata upadeshe. This dhatu is ekach dhatu. Upadeshe anuddata.
Mind that dhatu is ekacha, only one swara is that. There is no it sanya. And upadeshe anuddata. Upadesh avasthayam anuddata asti. What is the significance of this? That dhatu is anit. Okay. There will be no idagamaha. So in the lit lakara will not have jaishyati, will have jeshyati. Yes. There is no idagama. Mind, when you are getting a dhatu patha, if there is a marked with the swaras, try and get to know the meaning. Okay. More than one achi is there in there? There is anekach dhatu. Sir, I don't understand. How did you arrive at this is anit? So it is a letter we will discuss in the Ardha Dhatu Pratyayas. Not now, because this is a Swar Prakriya. We are not touching the Swar Prakriya, but I just gave you a hint. Because if you find this sort of a dhatu, when you are still able to see the Udatta or Anudatta or Swarita after the it sanya. So what apart now up to till what we have learned, if the swara whose it sanya is done, it's swarita, udatta or anudatta. So for example, in the yint asti cha athva anudatta asti, swara anudatta asti yasya it sanya jata. And halantam yatra gakarasya it sanya asti halantyam iti sutrena te dhatavaha atmanepadinah pratyayah prapnuvanti. Here we are telling about the it sanya, yasya it sanya jata. But what if the dhatu doesn't have an it sanya varna? For like bhu sattayam dhatu, yasmin kapi it sanya nasti. But atra bhu ekacha udatta asti. Bhu ityasmin anudatta nasti. Ekacha udatta asti. Then they are sarvada set. Sarvada idagama bhavati. Bhavishyati. Bhavita. The and Dhatu after the it sanya. You see, if you see there is any when most of the dhatus after the it sanya have only one ekach, one ach. Like pat. If you say pat, if have only ekave evach asti. Pakarottara akara. So now in this sense, like patha, there is a no what you say anudatta or swarit sanya in the pakara. When we are seeing that after the it sanya, we are doing patha. The original dhatu was patha. We did the it sanya of anunasik akara, which was udatta. Okay. So when it was an udatta and that swara got say omitted or loped by it sanya, it is an parasmaipadi. It signifies that what type of pratyayas it will get. Mind that udatta, swarita and anudatta swara which has been it sanya bhavati. Yasya it sanya bhavati. If there is no it sanya or after the it sanya, if the udatta whatever swara is left in the dhatu, we have to see that in the first dhatu, first swara is come. Like bhu, there is only one swara. yes. And pat, there is only one swara. And both of these swara are udatta. There is no anudatta or swarit mark on the top. So in the pat, it is patishyati. Bhu bhavishyati. Bhu bhavishyati. Idagama bhavati.
So this is a little advanced topic. We are just starting this. So I'm just giving why it is happening. Just for your knowledge, don't put too much of brain in this at this juncture. So G-Jaye. So here I have specifically taken this dhatu to show this concept only. Okay, this is because it is an anit. Upadeshe अनुदात एकाच धातु धातु कीदृशः उपदेश अवस्थायाम् अस्ति उपदेश अवस्थायाम् एकाच धातु अस्ति पुनः अयम् अच अस्ति सः अनुदात अस्ति then it is always anit. So even if you put a set pratyaya which has an idagama, there will be no idagama at all. Yes. For example, in the sya pratyaya, when in the lut lakara syatasi lutoho iti sutrena sya iti agacchati. Sya iti ardha dhatuk pratyayah. So ardha dhatuka syat valadehe iti sutrena idagama bhavati. So sya itasmat purvam ikarah agacchati. So now bhava and e and sya. Then there is one more thing that pratyaya adesha pratyayaho ini sutrena danta sakarasya murdhanya shakara bhavati. So bhavishyati. But here it is anudata. So it is not getting the idagama. But the dhatsa pratyaya is still ardha dhatuk pratyaya. And it will, because the anga is an iganta anga, it will have a guna. So jeshyati. Okay? Understood, Vana? Okay. Mahoday. So here it is Little jayati. entered our mind. Huh? Little entered our mind. So this is basically a parasmaipadi dhatu only, because there is no it sanya, or it is neither anudatta or a swarit sanyaka. So by default it is an seshat kartari parasmaipadam. So parasmaipadi pratyaya eva prapnoti ayam dhatu. So you don't worry about that. But I have taken this dhatu to make you understand about the first swara, whether the first swara in the dhatu after the itsanya is an udatta or anudatta. Then its significance. If it is an udatta, it is a set. If it is an anudatta, it is anit. Anit means idagama na bhavati. Set means idagama bhavati. Bhavati. Ita sah vartate set. Anit means na it anit. So G nahi samasa. So G, there is no nothing, no it sanya here, plus shap plus T. Astu? J plus A plus T. J, wait a minute. J plus A plus T. Then which sandhi? Jai plus Jai. Yecho Yava. vaya vaya. Jaya plus A plus T. Jayati. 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 This is how it is happening. एतावत् पर्यन्तं सर्वे अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा? आं महोदय, अवगतम्। एतस्मिन् शङ्का नास्ति खलु? महोदय, जी शक्ति, दिस् रैट् सैड् पार्ट् अवगतं। जी जे कृते भवान् एकवारं वदतु महोदय। जी इत्यस्य जे कथं भवति पुगन्तलघुपदस्य च? ओ अस्तु अस्तु। अत्र नो सोरि सार्वधातुक अर्धधातुकयोः
सार्वधातुक आर्धधातुकयोः हा सो इगन्तङ्ग अस्ति जि इगन्तङ्ग हा। अस्ति अनेन सार्वधातुक आर्धधातुकयोः इति सूत्रेण इगन्तस्य अङ्गस्य गुणादेशः भवति गुणादेशः भवति। सो इकारस्य एकारः भवति Then why did you say anit and all? Egama? that comes in the ardhadhatuka lakare. Okay. We are learning about the sarvadhatuk lakaras. That's where I got confused. Very confusion. I I When I didn't- asked Sarvadhatuk, I particularly gave the example of lit lakara as well as lut lakara. Yes. Ma'am. So that is why I have not given the example of lut lakara. Yes, sir. So this is happens, idagam happens only in the ardhadhatuka pratyaya, not in the sarvadhatuk pratyaya. So that is why we start with the sarvadhatuk to make it easy to go step by step. Okay? एतावत् पर्यन्तं शङ्का नास्ति खलु? No, Mahodaya. महोदय तर्हि वर्गस्य समापनं कुर्मः. अस्तु महोदय Astu Mahodaya.